Rakhain komiuniti uggwá añárar fúañti ageyó táikki, ehóno tákir, sámneyó táa foribó. Ibáre loiyaré bazabazi dibálla, átiyar di, trenin di hoódde yián añárálla ekkán dhoóñr. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Hás gorí aijja 27 tarík, 7 mac, 2024. Aijja yó aigílam boi onorár muúntun dhoóñr dhoóñr tinnúa manúic loi. Dhoóñr dhoóñr tinnúa manúic héen goillé honó boli boli bodda bodda manúic de no mor báiyain. Tóile tinnúa hín añára Ruáingga zatiye beci sáiye siné de endilla tinnúa manúic. Etará añára Ruáinggar babote, añára Ruáingga zatir babote hétara kessú information diyé. Añára Ruáinggattú ki gorá foribó de, añára Ruáingga haré baf dhakiyúm de, añárár zormor baf honnúa, itará beggún cíkai diyé. Zendilla niki añáráttu 1940 diyum mazé añárár dhoóñr ókkolé hoóil, añára loiyóre Arkanor mazé Mok asé dé, hín añárár baf, hín añáráre zonom diyé hoóil, yá etodin baade amottú 2024or mazé aiyóre abbar hotá íba hoór, tarálla añára loiyóre, tarár bafe añárár maaré zonom diyóre añáráre biyaiyé héen hoór. Añárár dhoóñr dhoóñr manúic asé dé itará. Onoráre aijja hín fúnaiyum. Etará Zoom meeting gorí tinzon maincé nam hoói, Rezauddin, Thungkin, Nezerlen. Tará tinnúa manúic Zoom meeting gorí gorí kessú añára Ruáinggalla discuss goijjé, kúb lamba video. Yián onoráre lamba aññí nofúnaiyum. Tará hotár muúnmath ki hoiyé dé, ekzonor hotáttu 1 minit, 1 minit onoráre aññí fúnaiyum. Mehérbani gorí onoráttu aijja añár video gán hámaka fúna foribó. Tuñí ezzon Ruáingga óile, tuñí ezzon zodi ki sóiyi Ruáingga de óile, tuáñttú dol gorá noforibó, tuáñttú dórmo gorá noforibó. Tuñí ezzon Ruáingga de óile, tuñí etarár hotágún fúnile tuáñr gar kaci ói zaibó, cúna gún. Añár nizottún gar kaci ói zaibó guccáiye. Etará etodin aái baade yó, añára 1940 diyót, tará 1960 diyót héen hoór ók, 1960 diyóttun aijja foijjonto añáráre edún genocide gorí baade yó, añáráre cúde Bormá genocide goijjé dé niki? Arkanor mazé Bormá hoçé accíl? No nasga, no military, no londing, no ze honó department, beggún Mok. Añáráre Moge zulum goijjé dé. Aijja etodin baade hoódde, óde óde bóle añára Mok loi eggúa, añára mani Mogor bolbola beci, añára to tarár loi eggúa eri ham gorá foribó. Hítara hoóite saádde. Tuáñra Bormár loi eggúa noóiyo, Bormár loi deal nogoijjó. Añára to honíkka deal gorá noforér. Forottí zaiyóre onoráre, zennán Thungkine ekkán síra gorí statement leikké. Añára Ruáingga mujahid ókkolor babote yián fore zai hoiyúm mor báiyain. Age kúb ocánti lager, onoráre aññí itarár hotá kessú onoráre fúnaiyum hoói diba, age fúnai felai. Onorá fúni soó, age, agottú Thungkinor gán fúno. Thungkine ki hoitó saádde, jozba aigiyói dé ottín. Ki hoitó saádde ekkána gorí soó, fúni soó. Ze military 1962 lota, 1962 lota, añárar hók ókkol loi félaiye, loi baade 2017or mazé añára Bangladecót báiyain bóinain ókkolore lok faiyí, hondilla zulum gorí, aijja añárar meçittú 10 lak báiyain bóinainore meçittú foijjonto durai di, aijja kemor mazé ehón foijjonto 7 bosór hañse hañse órai, itará aijjó duk far. Aijja e military ye deki añáráre Rakhain community uggwá añárar fúañti ageyó táikki, ehóno tákir, sámneyó táa foribó. Ibáre loiyaré bazabazi dibálla, átiyar di, training di hoódde yián añárálla ekkán dhoóñr ekkán añáráttu báfi bar jinis. Ki goittó saádde? Añáráre women shield banaitó saádde. Añáráre military ye Arkan Army loi maramari dile muúntu di añárar nojuwan ókkol mori zaibo. Yiánore añárar báiyain bóinain onorá beggúnottú buzá foribó. Homotta miçá di, homotta tará gorar, tará gorai baade tará amatta hoódde añára di ki ki onorár loi, en óiye de. Buzí faijjó né mor báiyain? Yá Thungkinor gán fúnailam de yá. Mani añárattún tarálla hámaka eggúa táka foribó, zennín Arkanor mazé Arkan Army hoói, Mok bagi hoói, Mok terrorist, Rakhine terrorist asé, itarálla añárattún eggúa táka foribó kiyá? Hítarar boddadiré dóti cúru gorí beggúnor Mogóttu zonom di di biyai hísabe taráttu Mogolla beci muhábbot. Aib nogoríba, Añár hotá loi onora guccá no aníba dilor mazé, iín sóiyi gán dahá didde. Noóile ítarallá héndilla gorí muhábbot lagi no faré. Añára Islam dórmo manoiya óile, añárattú ítarallá héen gorí muhábbot lager héen goilé, yián sóiyi héndilla ówa foribó, añí hoóidde héndilla ówa foribó, añár mukóttu bar bar hoté añáttu gom no lar. Mor bái ain, etará tiní zonor hotá kiyólla fúnaidde hoór na onorare? Etará tiní zone biyasana gorí ek thaimor hotá hoódde. Itará koumoré ki buzáite saádde? Yián yala onoráre fúnaiyum dé, Netherlands-or, Netherlands de asé, e ezzonor nam to musolmanor nam nái. Hín ki házzon yat tuáñra bábi soógoi bazi ól. Añí oinno giya gorí hotá nohoóir, onorá Netherlands-or ki hoitó saádde fúniso. Kaiye ókkol loiyóre bout dilla añárar bútore misunderstanding problem ókkol tákibo, tará yó añárar uore bout dilla gulti ókkol goijjé de asé. Tarfore yó añárattú endilla kucíc gora foribó de ki hoilé, añára hondilla ei dec yiánor maze bekkún mili zuli ore hondilla cánti gori táki faijjum de, yiánore añárattú yó kucíc gora foribó, tarattú yó kucíc gora foribó. Toi ehónor thaimor maze ziyán military ye nojuwan ókkolore pressure diyóre, tarar military service or maze golaiyóre endilla gorer, yiánor maze ekkán añáttu beci ekkán request gora zadde ki hoilé, fara ókkolor maze ziín ókkol óucoyi muk ókkol asé, iíne ekke añárar nojuwan ókkolore pressure diyóre ere golai no diyó, kiyólla onoráre zimmadari diye, yiánor maze onorá bekkúnore pressure diyóre goladde endilla mikká dahá za, onorá no faille onorá hamore eri diyóre, yiánor maze ki hoilé añáráre bodda ekkán beci dangerous mamalar maze añáráre golai no dibálla, añárar nojuwan ókkolore golai no dibálla, yián ekkán request gora za. Ar ekkán óiye de last añár message óiye de ki hoilé, ei ze thaimor maze ehón military ye hono Arkan Army loiyóre no fare de yián dahá za, endilla thaimor maze tara ze political crisis, endilla military crisis or maze ekkán ítara ekkán yiánottu, ki hoilé, nilibálla ekkán strategy hámica giya gore de ki hoilé, ziín community ókkol asé, religious community, baade endilla ethnic minority ókkol asé, iínore hujja bazai diyóre endilla ekkán violence ekkán niyala. Yá yó endilla strategy loiyóre gori de yián dahá za. Ítalla añárattú añár main key message óiye de, onorá hono halotor maze military loiyóre side no goijjó, yián óiye de añárálla ekkán golti óibo. Añárattú decor hal obosta yó buza foribó, decor politics ó buza foribó. Yá mor bái ain, onorá fúni faijjó, Netherlands ki hoitó saádde yián. Yala dui zonor hotá fúinno, Tun Khin or de Netherlands or. Tará tiní zone ek thaimor hotá hoiyé de. Tará iín biyasana goijjé de, añára koumore keéngoillé beci kissú thiañ hái faijjum. Añárar hamani de homi zargói. Kiyá? Yala átottún zedún tonzim ókkol tarár átor maze accíl, ledher fedher, iín beggún tará hárai felaiyé. Yá tará ki goillé, tará de Mogoré sóida goré fare tará. Moge to murtiré sóida goré de, Moge zeno boddú accíl duniyar maze, e boddú uggúare de asé, hítara Allar nobi hísab manito, hétara híbare murti címol banai, híbare fuza goré de. Yá manúic iín kiyá, iín yára manúic cínoré fuza goré de. Hotáre amol goijjé bái ain. Ze Moge boddú dórmo manoiya, boddúre manoiya, hétara boddúre murti banai fuza goré de. E iíne nam bole musolmanor nam diyé de Mogor bedinir boddú ókkolor, tará ela boddú ókkol fuza goróiya. Iín boddú fuza goróiya, iín hono boddú dórmo fuza goróiya no, Mog fuza goróiya. Tará tiní zone ek thaimor hotá hoiyé, tará tiní zonottún Mogoré sóida gora forer, Mogor power beci. Kiyólla añárattú Mogoré sóida gora forer héen goillé, Mogor power beci de, Mogor bolbola beci de. Ítara, mani hítara añáráre maa boinoré Arkanor maze beggúnoré maa boinoré loggói, maa boinoré zena goróggói, toóu añára tarare sóida gorat tákiyum. Etará hotá hoilé añárattú eçe Arkanot táa foribó, añárar maa boinoré tará zuk. Híte hítar bafore mare, hítar bafor hát guciré ódde de inde Mogor zena gorí gorí aiccé toó. Añárar maa boinoré tará zena gorí diya foribó, toóu añára hétarare loggói tákiyum. Etarar hotáttun héddur buzí faillám. Ehón aiyí, zennúa añára onora Ruáingar activist leader Ledauddin, Rezauddin zennúa asé, zennúa añárar bor leader, OIC leader. Ite ki hoitó saádde onora no fúniba, yiáno ekkán gorí fúni felo. Báiyain, duk nuainno dilor mazé. Yián onora muntú añárar hók hísabe tulí dóridde. Fura koumoré ki hoóire tará borbad de féledde. Ki hoói añárar Edún zibon duk gorí aiyóre eddúr aibá ki hoó ítara asár mare de. Yián onorar montú añárattún tulí dóribar ekkán hók kiyólla midiyar mazé aiyóre, sosiyal midiyar mazé añára kessú hotá hoóir yiánolla bóli. Yiánolla bóli mor bái ain, onorare iín añárattú tuwai tuwai aní dahá diya foredde, iín añára garali gorídde noó. Hone hoddúr gorér, hone ki hoitó sar, yián onorar montú añára tulí dóriyoum, onorare añára dahá diyum eddúr. Acá gorídde onora leçaiyar hotá yó fúniba, rezaiya reza. Añárar hálar mazé leza táke de, lezaiya. Dóro fúni só, ítar hotá ki hoór. Tólla bóli, yián bála de añárattú, añárar fúañti ze tará naki ze koumot táibo, añára yó táikkiyum. Añára de asté yiánor ekká solution keéngorí tuaiyum, honó ekká solution tuaití hoijja no zaiyóre maincór loi hotá hoó bóli. Tólla bóli añárattú de asté engagement or maze za foribó. At the same time, fúañti fúañti añárar engagement soledde héçe mazé honó kessú endilla wedge, ziín naki ekká mazé théng bolai diyóre ar zone añárar de asté kessú mumkin aró light dekídde héçe buddar bútottu aró ek dhakor maze hotá hoi faijjum de héçe, yián light tán de asté niyai, niyai zabi no gohón, añára bekkúne collectively, añára noujuwan ókkol, añára colleague ókkol, añára veteran politician ókkol, bekkún de asté añára fúañti miliyóre, toi añára samettu añára rights, añára Arkanor decóitta hísabe bekkún ekku dhoilla ówa foribó. Ze koum óibo ók goi, ze dórmo óibo ók goi, Arkanor maze asé manúic ín bekkún ókkol, bekkún Arkanor manúic hísabe ze collectively añára de asé, zeddún añárar rights ókkol asé, cúñ cúñ gorí rights ókkol ín bekkún loiyóre, añára hotá hoiyóre, añárattú hotá hoibar somot añárattú hotá hoó de híinor muillo táibolla, hotá hoó de híinor uggúa kempu táibolla, hotá hoó de híinor uggúa izzot táibolla, keéngorí goré híinor añárattú fúañti fúañti build up gorí za foribó. Tóile mor bái ain, ítare yián eddúr fúnailam de. Ítar hotáttu ki buzí faijjó bála? Yá tará tinzon mili hotá ekkán hoiyé de, añárattún Mogoré sóida gorá foribó. Ítarar ma zamai ókkol Mog, añárar ma boinándore zena goríggo, toó añáttu tará lagibó, taráttu bol beci óiye, añárattú tará sára añára kessú gorí no faijjum. Añára Arkanor mazé age lóti accílam, bái bái, 1942 mazé añárar zimmadar ókkole hoóil hoódde, añára bái bái, añára dec kiyólla lagedde. Hé nosóli báiya, zena gorí gorí re, inore biyai diya Moge. Hétolla aijja 2024 or mazé aiyóre añára tará loi bái bái, tuáñra oinno giya loiyóre Mogoré no maijjó, Mogoré maille ítarattu gaa sam fure, no maijjó, kené maribá? Tuáñra ítararé maille ítarar ma beça ókkolore marar fán, tuáñra héndilla ham gorí faribá né ki Rohingya zati ókkol? Tuáñra mujahid ókkol no goijjó, tuáñra mujahid goille, tuáñra Mogoré maror, toó ítarattún gom no lager, decór bar gorí bar gorí thiañ hamai no farer. Mog loi uggúa ói no faror, thiañ hama, thiañ tarare no far, endilla. Acá gorí de onora kessú hotá buzí faror. Ítarar hotá ar ki hoiyúm? Aró lere last ki hoiló no fúnila? Etará hoitó sádde, mane ze honikka ekkán hotá hoilé tarár hotár dam táa foré. Maincóttu fúna foribó, maincór lode héndilla hotá hoór. Ín luwa gura fandí loibo né ki, hoódde hotá hín. Tóile onora añár biribi zetará sór, mor báiyain, mor murubbi ókkol, onorattún etará zennúa dhil goijjé, zennúa ítara miting goijjé, Zoom miting goijjé, ibá zodi ki onorattún 23 minit, 24 minit asé, onorattún furusá biribi zodi ki saá goillé, Arkan Times or mazé guñça tuillé, ar tarár pec ókkolor mazé yó éilla guñça guñça biribi tuillé de asé. Tóile Arkan Times or mazé yó guñça ítarar biribi lof faiba, kintun onora zaiyóre guñça ítara ki biyasana goijjé de yián guñça fúni sai fariba. Te añí onorare haçi haçi dehánor mane óilde furusá dehá didde. Etará ki goittó sádde koumore? Etará koumore goitte, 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 bisite, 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 aijja last or mazé aiyóre, endilla last time or mazé aiyóre don. Tará ki goittó sádde só? Mogore tuáñra no maijjó. Mogore ke mariba? Military loi ke uggúa óiba, military loi uggúa óile Moge fira hár. Taráttu gaa sam furer. Tuáñra háttor ham no goijjó. Etará hoitó sádde. En óile etarár hotá yá bad do. Kintu ekzon sira gorí loi ela. Zeno Thungin buli hoó, Thungine de asé ekkán statement lekké. Baçi gorí, onora añí dhakot diyé yián. Yar mazé híte ki hoitó sádde? Onora bede beggúne becar hom Bormís buzó. Híte hoitó sádde, zennúa RSO, Rohingya Solidarity Organization asé, ibáre koume no sá. Íte fura koumore buzá sádde, duniyare buzá sádde. Tóile ibá uggúa organization accíl Rohingyar torfóttun. Ibá horam manúic, ibá, ibáre koume no sá, Itará koumoré hóraf gorédde. Ín duniyar ki buzá zadde? Nizoré nize hóraf gorón. Añár zatiré ki híte hóraf goríbo? Híte Ruáingga no. Híte ze decór mazé giyé, hé decór mazé híte nationality. Hé tará zeçé mone hoó táki fare, tarár fuain nationality zeçé zade. Tóile híte añárar koum loi thanthani goríbo. Ar ARSA ók, hín dhahañti ók, e monno dhahañtir manúic ók. Híte añárar loi eddin hazot aibó. Tuáñra zeñdin thaikolar di, thaikolar di baade beror, tuáñra añárar mujahidor nam no dóriba. ARSA ók goi, ARSA ók goi, Islami Mahaz ók goi, ARA ók goi, ze honó tonzim ók goi. Añár Ruáingga zati zeñdin átiyar dujit asé, meherbani gorí tuáñra nam dóri añárar hín bodnam no goríba. Bout beci tesara tesara hotá hoiyé. 50 zon, 100 zon, 200 zon manúic zaiyóre tará larái goríte hoiyóre zaiyóre Ruáinggare zulum goré. Bout dhoilla gorí te type ya plan gorí gorí hotá hoór. Zeén niki oinno tonzimor nam no dóre, mote RSO r nam dóijje de. RSO re tarattún terrorist bana forer acá gorí de añí buzonor mazé. Tará RSO re tará ela átot loi no farer, RSO tará átot nili giyói. Age zendilla niki giyói de bosór 2022 or mazé, 2023 or mazé tará Bangladecor mazé zaiyóre RSO loi kessú hotábattá hoi, tará kessú ham gorá bail. Mogore dibo hoi, Mog loi uggúa óibo hoi, Mogore 10,000, 50,000, 20,000, 5,000 hílla manúic dibo hoi, tará kessú hílla tiañ foicá loi besa kena óil. Zeñdin onora tiní zon dahailam, hé tiní zon de. Hé, e tiní zon. Toi tarár hotáre dahá zadde añár koume no mane. No mane de onora no dekó niki? Manúic dóitto zaile kuñur bajja hán bajja de. Manúic dóitto, manúic dóri dóri tará de tiañ hái félaiye Mogottún. Mogore dóitto mane manúic diya forer. Manúic dóitto zaile kuñur bajja hán bajja de baade. Iya zettót mazé manúic di no fare, e tarattún iya RSO hóraf ói giyói. Tará hotá soli no fare, tará 50,000 manúic di no fare. Untú tiañ hái diba, tiañ ferot de fela fare, noóile tará de hanfa bare bare maribo guli. Toi iya hítara hóraf ói giyói, hítara last time niyalar. Tará hóraf dai, tará koumolla ham goré de, koume tará support no goré. Koume ke support no goittó? Beggúne support goré. Ar Ruáingga zati zedún átiyar dóijje, inor beggúne support goré. Tuáñrattú no hoiba. Zare de hók, añár pablike pablikore hók, añár pablike RSO re gal dóggoi, ARSA re gal dóggoi, ARA re gal dóggoi, Islami Mahaz re gal dóggoi, beggúnore gal dóggoi. Tuáñra no hoiba. Tuáñra hoiyat bor, tuáñrar bafdadattú loti añár Ruáingga zatilla ek kada gom ham gorí faijjó né? Tuáñra lidar ókkolor dinor hoiddé. Tuáñra ki gorí faijjó de añár koumolla? Ki gorí faijjó de? Uggúa koum basai faijjó, ek din añár Ruáingga zatire Moge zulum gorédde, zena gorédde, uggúa maiyafua basai faijjó, ek din hotár Mog giya gorí faijjó, Moge zulum goré héen gorí faijjó, Moge zulum gorédde tarár baf dagor, tarár sóda goré, tuáñrar mar héñça héñça sudir magir fuain. Gaila azar goi cúñçittú. Tuáñra ki gorí faijjó de koumolla? Tuáñra koumolla ki goijjó de? Moge añára Ruáingga zatire Buti Dongor mazé óite, hon Mondu Rati Dong óite, Aikka Futtul óite. Cúddur cúddur guli gorédde, cúddur cúddur zena gorédde, beçar muúntu beçire zena gorér, mar muúntu zíyore zena gorér, zíyor muúntu mare zena gorér, tuáñrar mare suder. Toóu tuáñra de ekkana gori támai no faro, e Mog tuáñra zena goré héen hoi no faro, ó magir fuain. Mogore sóda gorí bóle cíña dódde. Mogore baf daki bóle cíña dódde. Mog Arkanottú dafaibo, tuáñrar baf mare dafaibo, baade tuáñrar ma baf héçe asé dinor zena goríbo. Dekíba, gom ói zogói. Tuáñra koumolla ham no goródde héçe, koumore Mogore sóda goittó no hoiyó, Mogore, Moge añára ma boin beggúnore zena gorér ela. Tuáñra Mogore sóda goittó no hoiba, teddi, uñciyar ói zogói, ek koumottor mazé uñciyar ói zogói. Tuáñra aññí yar age age hoiyí, yá yó hoóir. Tuáñra koumolla bálai no gorór, bálai no sór, burai no goijjó, burai no saiyó. Tuáñra koumor kessú no, tuáñra koumi lidar banai de no, tuáñra koum besi besi baade mazé hoódde. Acá gorídde tuáñrare buzái faijjí aññí. Añár báiyain, añár murubbi ókkol zetará añár bidiyó sór, onorattú azzur gorí maf sai, mukóttu hóraf bebohár ói zagói, dile beci ocánti ói zagói, añár fura koumoré itará beci ocánti gorér, beci zalar. Etodin foijjonto zalai aiccé, yá yó tará añár koum uñciyar ói baade yó tará ki buzder, yián onorattú fursa saá óile Arkan Trasor mazé zaiyóre fursa bidiyó sai faribá. Acá gorídde onorare aññí kessú hotá buzái faijjí. Añár hotá eddur mazé céc goillám. Añár bidiyó fura foijjonto fúinno de yíanolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.